Eby'amagara nibikukibwaho Kazaire Health Products Limited. Nibakwitsyaho Kazaire Lemon Green Tea Drink, Kazaire Orange Tea Drink baine na Vit Fruit Drink. Nywa eby'aba Kazaire oshemeze amagara gaawe. Nakwakira munonga omutebeekanisa ndi Gloria Kanyonyozi kuruka yombi osiibire nookora. Eriizooba nitwenda kwega aha ndwara ey'akakonko nari shi ei turikumanya nka TB kandi twataayaayisa omushaho kandi omuhuumuriza Christine Ariho kuruga ahari AIDS Information Centre. Naaza kuba naatwegyesa ahari TB okukira na munonga oku erikukunda kuteganisa abantu abarikutuura n'akakooko ka siriimu. Waaba oine ekibuuzo kyona eki orikwenda kutubuuza, za omu simu yaawe, za omu messages, handiika ekigambo eby'amagara, tsigaho omwanya, taho ekibuuzo kyawe n'emyaka yaawe n'ahu orikuruga, otutsindikire ahari munaana ishatu ishatu munaana. Oteebwa kunywa eby'okunywa eby'aba Kazaire Health Products nibo barikuhitsyaho puroguraamu y'eby'amagara buri Rwokubanza. Waaba nooyenda kubahikirira bari omu rurembo orwa Mbarara aha ruguuto orwa Kabale aha mukono gwa buryo waaba ori haihi kuhika omu ruti. Baine eby'okunywa bingi ebiri birungi aha magara gaitu kandi nibigurira aha kabeeyi k'ahansi munonga. Ka tubanze tuze ow'omushaho ntarugaho. Naakwakiira aha puroguraamu. Webare munonga omutebeekanisa. Amaziina gangye ndi Christine Ariho. Ndi omushaho okuruga AIDS Information Centre Mbarara. Endwara eya TB nitukira kugihurira munonga ohurira omuntu naakugira ngu ogu akarwara TB. Ni ndwara ya muringo ki kandi neereeterwaho ki? What causes it? TB n'endwara erikukira kukwata ebihaha kandi obwire obwingi Neeturira akakooko akakwetwa Mycobacterium tuberculosis ninga shi Mycobacterium bovis. Obwo obwo nibwo obukooko bubiri obukukira kureetera egi endwara kandi neekira kuturira omu muntu akuba aine ako akakonko, yaakorora akaba ari nk'omu bantu ninga iwe omuri haihi okaitsyamu obwo obukorora ninga shi obukunkumuka obu yaakorora naiwe noobaasa kubutunga. Ogwo nigwo muringo ogu TB erikuturiramu. TB egi neekira kukwata ebicweka eby'omubiri bitakushushana. Hariho akakonko akakukwata ebicweka eby'ebihaha kandi ako niko kari kaingi omu ihanga eri. TB neeyita, waaba otagiragwire bukiri kare ninga shi okagimanya bukiri kare neebaasa kukwiha omu magara g'ensi egi. Kwonka waagiragurira bukiri kare, naiwe nootuura nk'abandi. Obwire obwingi TB neekira kuba etari yonka, neetambura hamwe hamwe n'akakooko ka siriimu. Kwonka ekyo nitwija kukigambaho bwanyima ahabwaki TB noogitunga kandi aha muheru gwa byona oshanga oine akakooko ka siriimu. Ekirikureetera TB niki? Nk'oku naanabagambiire abarikutureeba, ekirikureetera TB n'obu obukooko bubiri obu naabagambira. Aka Mycobacterium tihaine oku ndikubaasa kukishoboorora omu Runyankore, aka Mycobacterium tuberculosis na Mycobacterium bovis. Kwonka obwo obukooko bwona nibubaasa kutambirwa. Ti nk'oku orikuhurira ngu egi ni virus tekukora ki? Tekutambirwa. Bacteria yoona neebaasa kutambirwa kasita waatunga obujanjabi oburikuba buhikire. Waatunga omuntu arikuba aine ako akakooko, akakonko, Okaba haihi nawe, oba yaanaatunga obujanjabi nainga atakubutunga, nooba ori omu kabi kahango k'okukora ki? K'okukwatwa. Ogwo nigwo muringo gw'amaani ogu abantu baingi barikutungiramu akakonko nainga shi TB. Omuntu yaaba aine endwara ey'akakonko, ni bumanyiso ki obu waakubaasa kumumanyiraho nari shi iwe nk'omuntu kwemanyiraho okamanya oti egi endwara n'ey'akakonko ti rukororo ti nkorora ezi ezindi? Ku orikuba oine egi endwara y'akakonko nainga shi TB, haine obumanyiso obu orikubaasa kutunga iwe nk'omuntu. Niinyija kubagambira obumanyiso obu orikubaasa kutunga iwe nk'omuntu mukuru. na n'obumanyiso obw'okubaasa kutunga iwe omuntu akuba naareeberera nk'omwana noobaasa kukimanya ota ngu omwana waawe naabaasa kuba aine endwara y'akakonko. Akamanyiso ak'okubanza ak'okubaasa kumanyiraho ngu oine akakonko nikakira kwereetera omu kukorora. Waashanga ngu waanookorora, ebi ebiro tukugyendera waakorora kumara esande ibiri ninga shi esande ishatu, kasita hati waareeba ngu oine obubonero bwona bw'okukorora, nikiba kiri kirungi waaza aha irwariro bakakukyebera. Hariho emiringo mingi ei bakubaasa kukyeberamu kureeba omuntu yaayine endwara y'akakonko. Oba oine ekikororo oba tokiine, nibabaasa kukukyebera bamanye ngu noobaasa kuba okiine. Kwonka egi endwara kekweyongyeramu yaatandika kukura, noobaasa kugumizamu nookorora kandi eki ekikororo kiija n'eshagama. Ekyo n'ekintu kitari kya buriijo aha mubiri gwawe nk'omuntu. Waareeba waanookorora kandi egi enkorora yaayeyongyeramu na n'eshagama, nikyo nikikworeka ngu haine ekintu ekitari kya buriijo. Abandi nibakira kutuutuka munonga. Noobaasa kuguruka aho otandike kutuutuka ekiro, nibakira kutuutuka munonga ekiro. Waatuutuka munonga iwe waateekateeka ngu ni nk'endwara y'efumbi. Kwonka omu kya buriijo neebaasa kuba etari ndwara y'efumbi. Nikyo nikikworeka ngu haine ekintu ekitari kya buriijo ekiri omu mubiri gwawe. Mbwenu waareeba waakorora, waatandika kutuutuka munonga, nihakira kweyongyeraho n'akandi akamanyiso aka kashatu ah'okushanga noorya kwonka omubiri gwawe tigukukora ki? Tigukweyongyeraho. Omwanya gw'okuba nk'abandi, nootandika kuhwerera buri izooba. Kimanyisa ngu ebyokurya ebi orimu noorya omubiri gwawe tibiine eki birimu nibikukorera. Waareeba waatunga ebi ebintu bishatu, nikyo nikimanyisa ngu haine ekintu ekitari kya buriijo, oze aha irwariro oshoboorore omushaho ou waashangaho, bakukyebere babaase kureeba ekirimu nikikuteganisa. Yeeri endwara y'akakonko baagijanjaba. Haine ekindi ekirimu nikikuteganisa babaasa kukora ki? Nakyo kukujanjaba. Obwire obwingi nooshanga waatunga n'okufundana ekifuba, oshanga omwitsyo gwawe gutari gwa buriijo. Yes, nikibaasa kubaho oshange eyo eri efumbi. Kwonka iwe nk'omuntu obumwe noobaasa obutakitaanisa egi n'efumbi ninga n'akakonko. Mbwenu waafuna ekintu nk'ekyo nakyo nikyo kiri kirungi waaza aha irwariro. Abamwe nangwa nibatandika n'okuzimba omu omu maraka omu. Oshanga omuntu yaageetamu amamburiga. Kwonka buriijo omubiri nigwo nigukumanyisa ngu haine ekintu ekitari kya buriijo. Kasita haine ekyakutaaha omu mubiri kitari kya buriijo, omubiri gwawe haine oku gukubaasa kworeka obumanyiso ngu haine ekitarimu haine ekirimu ekitashemereire kuba kirimu. K'okuba waagizire na n'obwo obuntu obu oburikuzimba obu lymphadenopathy, k'okuba waabutungire, obumwe noogira na n'omuriro guri on and off, nootunga omuriro hakiza kuhwaho eshaaha ibiri tiguriho, endiijo eshaaha eyaakurataho omuriro guriho, ekyo nikyo nikikumanyisa waamira panado yaayagukyendeeza ku gwaheza gwagaruka. Ekyo nikyo nikikworeka ngu omubiri gwawe tiguteriire. Katuze omu kahuumuro kakye mutarigaho. Eby'amagara nibikukibwaho Kazaire Health Products Limited. Nibakwisyaho Kazaire Lemon Green Tea Drink, Kazaire Orange Tea Drink baine na Vit Fruit Drink. Nywa eby'aba Kazaire oshemeze amagara gaawe. Mukurikyeyo omu kahuumuro tukiri omu puroguraamu ey'eby'amagara kandi tukiriyo nitwega aha ndwara ey'akakonko. Haine ekintu eki turikwenda kumanyaho kakye nari kwegaho. Endwara eya TB nari shi akakonko neekira kuteganisa munonga abantu abarikutuura n'akakooko ka siriimu. N'ahabw'enki? TB neekira kuba common omu bantu abarikutuura n'akakooko ka siriimu ahabw'okuba nk'oku turikukimanya ninga shi tinkumanya oba mube mwatungireho ogu omushomo ogukworeka abantu b'akakooko ka siriimu nibaba baine bubonero ki ninga shi k'okuba okiine niki ekirikuba omu mubiri gwawe. Omuntu weena arikuba aine akakooko ka siriimu, Amaani g'abasirikare beye ninga shi abasirikare b'omubiri gwe, abamwe nibakira kugyeta CD4, neekira kukyendeera omu mubiri. Haza kekuba neekyendeera omu mubiri, ekyo nikyo nikimanyisa ngu buri ndwara yoona neebaasa kukora ki? Neebaasa kukutaahirira. Oba ofune orukorro, omubiri gwawe tigurikubaasa kukora ki? Kugirwanisa. Oba ofune ekiirukano, oba ofuna senyiga, oba ofuna omushwija, ebi ebintu byona nibiija kukuteeka ahansi ahabw'okuba omubiri gwawe akakooko ka siriimu kyo ekikakukora nikarya abasirikare, kabarwanisa kugira ngu niko kukakora ki? Nikarya abo abasirikare niyo mere yaako. Tikakunywa shagama yaawe, tikakukora ki kureka nikarya abo abasirikare baawe abaingi abu bakweta CD4 kandi waaza omu sayansi those are the white blood cells abakwombeka omubiri gwawe. So akakooko ka siriimu kyo niko kikakukora. Kandi omugasho gwa white blood cells n'okurwanisa buri ndwara yoona eyaakubaasa kukwija omu mubiri. So waashanga abasirikare baawe bari ahansi, biri buri ndwara neebaasa kukora ki? Neebaasa kukwijira. Nooba ori immunosuppressed, noobaasa nooba otakwebaasa, omubiri gwawe gutakwebaasa. So niho okushangira TB kugira nk'oku naanabagambiire n'endwara erikutamburira omu mwanya. Abantu abaingi abu turikutamburiramu baine egyo endwara. So niiwe kugira ngu waahika haihi na n'ogwo omuntu akuba aine akakonko kandi oine akakooko ka siriimu, egyo endwara neerahuka kukora ki? Neerahuka kukutaahirira. So ninka they are sisters, nibitambura hamwe. Kwonka omuntu noobaasa kuba oine akakooko ka siriimu otaine TB kandi noobaasa kugira TB otaine kakooko ka siriimu. Kureka ku orikuba oine akakooko ka siriimu, nooba oine chances nyingi z'okukwatwa ki? Z'okukwatwa akakonko ninga shi TB. Ekindi nyowe nk'omuntu nari abantu abariyo nibareeba TV egi eshaaha, nitubaasa kwerinda tuta kureeba ngu titwakwatwa endwara ey'akakonko? TB egi nitutwire omu ihanga, ihanga eririmu akakonko ninga shi TB. Kwonka haine emiringo ei waakubaasa kugyerinda. Omuringo ogw'okubanza n'okugyemesa. Buri mwana, buri mukazi weena aine omwana weeye, waaza omu irwariro ninga shi waazaarira omu irwariro, itwe nk'abashaho nitureebeka ngu twakora ki? Twagyema ogwo omwana. Buri mwana weena aine kuba agyemesiibwe kugira ngu atakakwatwa endwara y'akakonko ninga shi kaaba kamukwasire, nikiija kushangwa omu mubiri gweye harimu ekyakubaasa kukora ki? Kukarwanisa. Ekyakandi, omuntu weena akuba aine akakonko, baakukyebera baashanga oine akakonko, nibakuteeka omu mwanya ogweheriire kugira ngu bakujanjabire okwe n'obu wokuba okiine otakaakora ki? Otakaakaturira abandi. Ekyakandi, emiriire yaitu nk'abantu, nituba twine kureebeka ngu twarya gye, twanywa gye. Okurya gye tikikumanyisa kusiibira enkoko ninga shi kusiibira enyama. Noosiibira ebyokurya ebirikubaasa kwombeka omubiri gwawe. Kugira ngu n'obu kokwija kakashanga omubiri gwawe gwine amaani kukabaasa kukora ki? Kugirwanisa. Rya eshwiga, rya doodo, abakurya mukene mugirye, kwonka mureebeke ngu amaani gaanyu gaguma gakozire ki? Gaine amaani. Kandi mwehare okuza omu bantu, abantu baingi, overcrowded areas. Waaza omu myanya erikuba erimu abantu baingi, nitukunda ebivuro tokubaasa kukyehara. Kwonka n'obu waazayo, nooba nookimanya ngu ori omu kabi kahango k'okukora ki? K'okukwatwa ku hakuba harimu omuntu akuba akiine. Ekyakandi, waabona akamanyiso koona, nikikiri kirungi waaza aha irwariro okatunga obujanjabi. Mbwenu obujanjabi nabwo n'omuringo gw'okukora ki? Gw'okwerindamu. Aha kikwatiraine n'abantu abaine akakooko ka siriimu, buri muntu weena aine akakooko ka siriimu kaakwija aha irwariro, nitubanza twamukyebera. Okukyebera harimu okubuuza, okumanya history y'omuntu ninga shi ebyafaayo by'omuntu. Obanza waamanya ogu omuntu aratwireho na n'omuntu aine akakonko ninga shi haine obubonero bwona obu aine obukumanyisa ngu naabaasa kuba aine akakonko. Twashanga ngu tihaine bubonero bwona obu aine, haine omubazi ogu tukubaheereza kugira ngu gubatangize. Batakakora ki? Batakakwatwa egyo endwara y'akakonko. Nibagweta IPT ninga shi isoniazid preventive therapy ninga shi treatment. Ogwo n'omubazi ogutukuheereza buri muntu weena aine akakooko ka siriimu kwonka atakatuuragana n'omuntu aine akakonko ninga shi takafunaga bumanyiso bwona obukworeka ngu aine endwara y'akakonko. Ogwo omuntu nitukora ki? Nitumuheereza ogwo omubazi kugira ngu gumukingire. Haine ebintu ebi bakubaasa kukora kumanya ngu oine akakonko ninga shi tokiine. Waija nookorora omu irwariro nibakwihaho ekikororo. Noobaasa kugira nibabaasa kumanya bata ngu omuntu aine akakonko. Nibakwihaho ekikororo, nibabaasa kuteera ekishushani ky'ekifuba. Kandi omu baana nibabaasa kubaihamu amaizi ag'omunda kugakyebera kureeba baaba baine ezeezi endwara. Bashanga bataziine biri bayerinda. Bashanga oziine bakuheereza omubazi. Ogwo omubazi nitukira kuguheereza kumara ameezi 6. Nitukuheereza ogw'ameezi 2, kwokugaruka tukuheereza ogw'ameezi 4. Tibikiri nk'ebyakare ahu baabaire nibaheereza ameezi 8. Hati omubazi mbwenu bakenda kugwangusyamu nibakuheereza ogw'ameezi angahi? Ogw'ameezi 6. So ebyo ebyo nibyo bikwatiraine n'oku waakubaasa kwerinda kandi ni bintu ki eby'amarwariro gakukora kureebeka ngu baamanya omuntu aine akakonko ninga shi takiine. Puroguramu ekiri eby'amagara twaza kuza omu kahuumura kandi ntarugaho. Ebyamagara nibikukibaho Kaziire Health Products Limited. Nibakwishaho Kaziire Lemon Green Tea Drink, Kaziire Orange Tea Drink, baine na Vit Fruit Drink. Nywa eby'abakaziire oshemeze amagara gawe. Nkurikyeyo nitugumizamu na puroguramu y'ebyamagara ohikye ngu obutoosha bwona noobaasa kutwegaitaho orikututindikira ekibuuzo kyawe ahari 8 3 3 8 orikubanza n'ekigambo ebyamagara. Ekindi eki turikwenda kwega ni consequences narishi akabi akarikwija kuba kaba akabi akarikwija kakabaho omuntu wakyerererwa kuraguza TB nari waabura kuraguza TB. Kwokukwatwa akakonko kandi otarahukire kukaraguriza, haine ebintu ebyakubaasa ninga shi obubi obwakubaasa kukuhikaho. Ekyokubanza, abaingi nibakira kufuna amaizi omu bihaha ninga shi eki bakweta pleural effusion ninga shi oshanga omutima gwaba muhango cardiomegaly. Ebyo byona noomanya ogu ekihaha niho omwitsyo gukukora ki? Gukuraba. Kwonka kiriraine na n'omutima. Kandi ekyo kyona kukikubaho as long as ekihaha kyakwatwa na n'omutima gwine chances z'okukora ki? Z'okukwatwa. Ekyakandi abandi nibaremahara. Oshanga waremahara ahabw'okuba nk'oku naanabagambiire TB tekukwata kifuba kyonka kureka haine kukwata amaguru, omunda na n'amagufa. So oshanga abamwe baakora ki? Bakwatwa baremahara. Abandi nibihiriramu okufa. TB n'endwara erikwita wootagiraguriire. Obubi obukusingayo TB wootagiraguriire nookora ki? Noofa. Kandi ekyakandi wootagiraguriire noba nooturira abandi abantu. So ekyo nakyo ni kibi ahabw'okuba waashanga ihanga eri turikuba nitutuuramu buri omwe weena yaakwatwa ka TB nakyo nikyo kitari kirungi. Mbwenu nako niko kari akabi ahari aha muntu akuba aine TB. Akaba abantu kandi agaruka atunga obubi ahariwe. So obwo nibwo bubi obu twakubaasa kugambaho okufa noohendera ofiire, obumwe oremahara ninga shi ohendera oturiire abandi. Ofune ebizibu by'omutima, ofune ebizibu by'ebihaha. Obwo nibwo bubi obwingi oburikuruga omu kukwatwa endwara y'akakonko. Omuntu ku arikuba yaarwaire TB nimugiragurira muta neekira kandi neeheza obwire burikwingana ki omu ngu omuntu yaakira yaakira yagaruka kuba normal? TB nibagiragurira omu miringo mingi. Hariho TB ey'ebikatu, I mean omubazi ogu bakuheereza kuraba omu bikatu, kwonka tindaabize munonga omu bwingi kumanya nibakuheereza ryari ninga kukoma ryari. Kureka omubazi ogu oguriho nituheereza kuhitsya ameezi mukaaga. Nitubanza twakuheereza ameezi abiri, twaheza tukuheereza ogw'okuheereza ameezi mukaaga. Tindaaze omu details z'amaziina gaazo ahabw'okuba amaziina gaabyo nigabaasa kuba gatoorobi especially aha bareebi n'abahurikiza. Kwonka eky'okumanya waija aha irwariro nitukuheereza omubazi kandi omu meezi mukaaga. Ku okumara kumira ogwo omubazi ogaruka bakukyebera kureeba endwara yo erimu ninga etarugiremu. Ku erikuba etarugiremu twenda kumanya ahabwaki egyo endwara etakozire ki? Etarugiremu. Obumwe noobaasa kushanga omuntu yaamira omubazi kwonka ari resistant ninga shi omubazi tigwamukorera. Still twashanga ogwo omuntu ari resistant, hati ogwo mpaho niwe bakukuheza bakata ahari ki? Aha bikatu. Nawe kumara obwire bweye kandi ogwo we nibakora ki? Nibamu isolatinga akashusha ngu bariya abandi niba isolatinga we titokumureebaho n'okumureebaho ahabw'okuba naaba naatuurira omu bwingi kandi abu yaatuurira omubazi ogu barikubaheereza nigubaasa obutakora ki? Obutabakorera. So nk'oku twaba twagambire actually na n'omu prevention there is isolation. Omuntu weena akuba aine akakooko nitukora ki? Nitumu isolatinga. Turikuhendera, nibuhabuzi ki obu oiniire abantu boona abariyo nibareeba puroguraamu y'eby'amagara aha bikwatiraine n'endwara ey'akakooko? Obuhabuzi obu nkuheereza abakutureeba n'abatuhuriire, waareeba waatunga akamanyiso koona, turi aha kugamba aha ndwara y'akakooko ninga shi TB. Kwonka twareeba ngu kigumire kumanya ninga shi kubyahura ngu aka n'akakooko ninga shi ti kakooko. Waareeba waatunga ekintu kyona ekitari kya buriijo omu magara gaawe, nikiba kirungi waaza omu irwariro okahikiirira abashaho bakareeba eki baakubaasa kukukorera. Webare munonga. Webare. Puroguraamu eri ey'eby'amagara nikwo twahendera tuti eriizooba oijukye ngu twaba nitwega aha rukorro orw'akakonko. Orukorro oru tirukushushana n'enkorro ezi ezindi ezi turikutunga ahabw'okuba rwo rwine amaani maingi, nirubaasa kukwita, nirubaasa kukuheza amaani, nirubaasa kukureetera ebicweka byawe ebimwe eby'omubiri byaba dysfunctional nari byabura amaani, nirubaasa kukushiisha amagara. Mbwenu eriizooba twaba twine omushaho Christine ariho niwe yaariyo naatwegyesa ahari TB. Nimpamya ngu waayega ebirikukwata ahari TB okukira na munonga oku waakubaasa kwerinda kandi nabwo na waaba waagirwaire oku waakubaasa kuraguza kureeba ngu waamira emibazi yaakutambira. Puroguraamu egi yaaba neekuhikibwaho aba Kazire Health Products kandi ebyokunywa byabo nibishangwa omu maduuka, omu ma supermarket kandi n'abatembeyi nibaba babiine nibabigurira aha kabeeyi k'ahansi munonga kandi nibirungi aha magara gaitu. Obutoosha bwona twegaiteho, tutsindikire ekibuuzo kyawe n'obu kyakuba kitakwatiraine n'ebi turikugambaho eri izooba, ekikuru kiba nikikwata aha magara gaawe, za omu simu yaawe, za omu messages, handiika ekigambo eby'amagara, tsigaho omwanya, teho ekibuuzo kyawe n'emyaka yaawe n'ahu orikuruga, otutindikire ahari munaana ishatu ishatu munaana. Niza kutwikiriza tubasiiburire aha, naaba ndi Gloria Kanyonyozi, twaba tutaayayiise omushaho Christine Ariho kuruga ahari nyine abu naaninkora nabo, Asafu Turyaheebwa, Joshua Naijuka, Ruhanga abarinde, tureebane ogundi murundi. Eby'amagara nibikukibwaho Kaziire Health Products Limited. Nibakwitsyaho Kaziire Lemon Green Tea Drink, Kaziire Orange Tea Drink baine na Vit Fruit Drink. Nywa eby'aba Kaziire oshemeze amagara gaawe.